Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho di hami. TondiMi ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be. Asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, tangihon ma Tuhan pangidoannami on. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di hita, i ma Minggu Septuagesima, tarsurat di Evangelium ni si Mateus bindu 5, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 12. Mateus bindu 5 ayat 1 sahat tu ayat 12, tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Asa dung diida Jesus halak na sai torop i, nangkok ma Ibana tu sada tor, jadi hundul ma disi. Dung i didapothon angka siseanNa ma Ibana. Dung i marsoara ma Ibana mangajari nasida, ninna ma: Martua ma na pogos tondi, ai di nasida do harajaon banua ginjang i. Martua ma na marsak roha, ai siapulon do nasida. Martua ma na lambok roha, ai teanon nasida do tano on. Martua ma na mauas male mida hatigoran, ai sipabosuron do nasida. Martua ma na asi roha, ai siasian do nasida. Martua ma parroha na ias, ai idaon nasida do Debata. Martua ma sibahen dame, ai goaron do nasida anak ni Debata. Martua ma na pinaburuburu ni halak ala ni hatigoran, ai di nasida do harajaon banua ginjang i. Martua ma hamu, molo diinsahi halak hamu, manang dipaburuburu, manang dipatubutubu ragam ni hata na roa na so tutu dompak hamu ala ni Ahu. Las ma rohamuna jala marolopolop, ai godang do upamuna di banua ginjang i. Ai songon i do dipaburuburu angka panurirang na jumolo sian hamu. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di sada tingki, borhat do sahalak mahasiswa tu sada huta, na so apala tangkas dope ditanda ibana luat i. Di na loja ibana mandalani luat i, mauas ma ibana. Hape sai dilului ibana do di huta i panuhoran siinumon, lapo pe ndang adong. Ala ni i, dibaranihon ibana ma manuktuk sada jabu, holan laho mangido aek laho inumonna. Tongon do disi parjabu i, i ma amanta pangisi ni bagas i. Dibuka ma pintu i, laos disuru ma masuk mahasiswa i. Burju do amanta i manjangkon ibana. Dung i dipangido mahasiswa i ma sagalas tes laho inumonna. Laho ma tu dapur amanta i laho mangalap tes. Hape tarsonggot ma amanta i, ala habis muse tes nasida. Dung i dibereng tu dapur aek mual pe tong ndang adong. Kosong do sude. Ala memang dao do inganan pangalapan aek di huta i. Ujungna, gabe laho do roha ni amanta i tu lombunasida na di pudi jabu i. Kebetulan lagi boi diporo susu ni lombu i. Hatop ma diporohon amanta i susu ni lombu i, laos dilehon ma tu mahasiswa i. Dung i didok mahasiswa i ma, aek do hupangido amang, hape susu dilehon hamu. Tung mauliate godang ma di hamu da amang. Dung laho mulak mahasiswa i, disungkun ma sadia ma gararonna susu i. Alai dialusi amanta i ma, sian ias ni rohangku do i amang, laho mangalehon i tu hamu, mulak ma hamu. Alai, andorang so borhat mahasiswa i, dilehon ma alamatna di Jakarta. Dung 10 taon na masa i, songgop ma ro parsahiton na pos i tu amanta i, i ma sahit kanker stadium 4. Ala ni pogosna, mabiar ibana na sai laon on marubat. Hape ingkon borhat do ibana tu Jakarta, laho disi ma ioperasi, ala holan di Jakarta do adong rumah sakit na boi manangani parsahiton nasida i. Disungkasungka ma borhat tu Jakarta. Hape dung dipaboa pihak rumah sakit biaya ni operasi, tarsonggot situtu ma nasida ala ndang sanggup didok rohana mambayar biaya i. Alai didok pihak rumah sakit ma, tatindak ma jolo, annon ma tahatai taringot tu biaya i. Dung piga ari dung dirawat, nga tamba sehat amanta i, jala nunga boi mulak tu hutana. Alai didok bagian administrasi ni rumah sakit i ma, mulak ma hamu, ala naung tamba malum dihilala hamu. Jala sude biaya operasi i nunga lunas be dibayar. Jala dipaboa ma dokter na mangoperasi i, i ma sahalak mahasiswa na hea ro tu jabuna laho mangido tes inumonna. Disurathon ma di toru ni kuitansi i, on ma garar ni sisamangkuk susu na nilehonmi tu ahu. Ala dung songon i barita i, sude ma pangisi ni luat i mandok amanta i halak na martua. Las rohana, boi adong na rade mangurupi ibana, ala haburjuon na sederhana na hea dipatupa amanta i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tontu sude do hita naeng martua jala mangkirim las ni roha di ngolunta. Ndang dung adong halak sian roha parbagasan mangalului hasusaan. Ngolu di bagasan hasonangan, i do diparsinta jolma di ngoluna. Jala ragam do dipatupa jolma laho mangalului dohot mangeahi hatuaon dohot hasonangan i. Molo di toropang halak Batak, adong do tolu dalan na dihirim boi mambahen las ni roha. Dia ma i? Molo mamora, dihirim do las ni roha. Molo adong jabu, mobil, usaha, hauma, ladang, dohot lan angka na asing, aset, dihirim sonang ma ngoluna. Ala ni i, tung dihalojahon halak Batak do na mangalului arta, mangula torus sian manogot sahat tu botari, pola ndang diboto samban, ditinggang udan dohot las ni ari, torus dipumpuhi dagingna. Tung mansai marsitutu do torop halak Batak na karejo i. Diantusi nasida do slogan, "Time is money." Gabe sosososo tu torop halak asa mangalului rupia. Gabe sipata ndang ringkot na marsaor tu dongan, tu keluarga, nang marsaor dohot Tuhan i pe hira hurang ringkot ala ringkot ni na karejo. Hape ia dung dapot arta, las do roha deba, alai di na deba dung mamora gabe tubu do ragam hasusaan dohot angka persoalan. Tarlumobi molo taloas hamoraon i manirang hita sian keluarga dohot dongan. Ala ni i ringkot tasadari, arta ndang boi gabe ojahan na sintong laho mangalului las ni roha. I ma na parjolo. Dung i na paduahon, aha do dalan asa las rohanta? Molo titir maranak, titir marboru, marpahompu, marnini marnono, las ma rohanta. Molo gabe sonang ma ngolunta, i do na tahirim. Ala ni i tung dihalojahon halak Batak do asa tamba pomparanna. Disuru ma mangoli, disuru ma marhamulian. Molo songon na lambat, dihudus, didatdati mandok asa marhasohotan. Pola adong na patohotohohon, manang pola adong na mardatu mangalului parmanisan manang pellet laho padaohon halangan, asa pintor hatop ro sirongkap ni tondina. Dung ro, las do roha deba, alai sipata na ro i gabe dongan marbada do. Boha ma boi marlas ni roha molo holan na masialusan, masisoalan do di jabu? Dung marhasohotan, tahirim do asa marhagabeon, asa dililiti andorna, asa marurat tu toru, mardangka tu ginjang. Molo ro sibasabasa i, las do rohanta? Boi, alai deba do i. Di deba gabe parungkilon do. Ai holan na mangalo, maola turon, ujungna patubutubu arsak. Ala ni i huhut naeng ringkot tasadari, hagabeon ndang boi gabe ojahan na sintong laho mangalului las ni roha. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na patoluhon ma didok, boha do asa las rohanta? Molo sangap hita, dihormati, ditangihon halak hatanta, las ma rohanta. Boi do songon i. Alai sipata boi do tong marsak hita. Halak do na manangihon manang pasangap hita, hape gellengta i ndang ditangihon hita, gabe maniak do tahilala. Manang di jolonta do hita diparsangapi, alai di pudi dibursikhon do hita. Ala hasangapon na pinaksa do i. Ala ni i tong ma ringkot tasadari, hasangapon ndang boi gabe ojahan na sintong laho mangalului las ni roha. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, antong molo hagabeon, hasangapon, hamoraon ndang boi mambahen las ni roha na tutu di bagasan parngoluonta, boha do asa las rohanta? Boha do asa sonang ngolunta? Boha do asa gabe halak na martua hita, songon na diondolhon di topik minggunta sadari on, martua di bagasan Tuhan i? Songon pengalaman ni sahalak ama, barita na hudok nangkin di mula ni jamita on, sude halak manghatindanghon ibana sahalak na martua di ngoluna. Boha do tutu asa martua hita? Mulak ma hita tu turpuk jamita sadari on. Marhite pangajarion na pinasahat ni Jesus tu angka sisean nang tu angka natorop, laos diajari do hita laho mangauhon jala mangeahi las ni roha di ngolunta. Ndada holan las ni roha na sangombas manang las ni roha parsatongkinan, alai tung las ni roha na tutu jala na manongtong do na naeng sahat tu hita. Ndada holan las ni roha, alai lobi sian i dope, i ma asa dapotan tua hita di ngolunta, dapotan pasupasu, jala gabe halak na martua, jala na tarpasupasu hita. I do na boi idaonta jala putihanta gabe parsiajaran na arga sian turpuk jamita sadari on. Molo tajaha turpuk on, pola sia hali disurathon hata martua, dung i diuduti muse marhite sada hata las ma rohamuna, jala sada hata marolopolop. Aha do na naeng dohononna disi? Impola ni jamita on laho manogunogu hita, ndada holan asa marlas ni roha dohot marolopolop, alai lobi sian i ma asa martua. Hata martua di turpuk on martudutudu tu las ni roha na sintong jala na manongtong. Ndada las ni roha parsatongkinan manang las ni roha na sangombas. Ala ni i, tauduti ma muse sungkunsungkun na di ginjang. Boha do asa martua hita di ngolunta? Huria na hinaholongan ni Tuhanta, molo di hajolmaon, termasuk ma di hita halak Batak, jotjot do ojahan ni las ni roha, i ma hamoraon, hagabeon, dohot hasangapon. Hape andul do na masa molo tajaha di turpuk on. Angka na pogos tondi, na marsak, na lambok, na mauas male, na asi roha, parroha na ias, sibahen dame, jala na pinaburuburu ala ni hatigoran, nasida do na manjalo tua dohot pasupasu, nang na manjalo las ni roha dohot olopolop na manongtong. Maol do i sian tu rohanta, molo pingkiranta do na tapangasahon, alai talup do hita mangantusi i jala mangauhon i, molo Tuhan i na tapangasahon. Ai ndada portibi on na gabe ojahanta laho mangantusi i, alai harajaon dohot hasintongan ni Tuhan i do. Tung tangkas do i idaonta marhite turpuk on. Lima sian sia hali hata martua na dipatorang marhahonaan do tu harajaon banua ginjang. I ma di ayat 3 dohot ayat 10, dohot marhahonaan tu Debata, i ma di ayat 8 dohot ayat 9. Jala marhahonaan tu Jesus, i ma di ayat 11 i hata Au. Udut tusi, hata las ma rohamuna jala hata marolopolop tong do marhahonaan tu banua ginjang, i ma na di ayat 12. Tontu ndang na mandok opat hata martua na asing i ndang adong hahonaanna tu harajaon banua ginjang, manang marhahonaan tu Debata, manang tu Jesus. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, aha ma na naeng dohononna disi? Haporseaonta dohot parsaoranta tu Tuhan i do na gabe ojahan ni las ni roha na manongtong jala na sintong. Haporseaon marhapataran do marhite haradeon mangihuthon Jesus, jala mangihuthon hata dohot pangajarionna. Marhite ayat 1 sahat tu ayat 2 on, boi ma antusanta tu angka na torop nang sisean na mangihuthon Jesus, jala na rade mangihuthon Ibana do dipasahat Jesus pangajarion on. Molo ndang adong roha na ra mangihuthon Jesus, jala mangihuthon pangajarion ni Jesus, boha do boi jumpang haporseaon sian angka na torop nang sian hita pe. Ala ni i, ringkot situtu do tubu roha na marsitutu laho mangihuthon Jesus, jala manghaporseai Ibana, asa dipatau Tuhan i hita gabe halak na martua jala na tarpasupasu. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, haporseaonta tu Tuhan i do na mambahen hita gabe halak na martua jala na tarpasupasu. Saluhut parsorion dohot hamaolon na taadopi di portibi on na mangilas on, ndang tuk manguncak las ni roha dohot olopolop na sintong i sian hita. Ndang tuk manirang hita sian pasupasu ni Tuhan i. Sian hajolmaon on, tontu ndang tuk hita marlas ni roha, molo pogos hita jala molo marsak, mauas jala male tahilala. Sian pardagingonta, tontu ndang talup hita marolopolop, molo dipaburuburu halak hita jala diinsahi. Alai, molo tahaporseai do Tuhan, pos rohanta di holongna dohot huasona na tuk mangurupi jala mandongani hita di saluhut hamaolon na masa di ngolunta, tontu talup do hita ndada holan marlas ni roha jala marolopolop. Alai, lobi sian i dope, gabe halak na martua ma hita jala tarpasupasu di adopan ni Tuhan i. Ala ni i, ndang adong be sidalianta gabe maheu manang mandele molo songon hasusaan. Gariada, tongtong do hita marhiras ni roha mangalangka, manguduti ulaon dohot ngolunta, rap dohot Ibana na tuk mangaramoti hita sahat tu ujung ni ngolunta. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, molo ndang mian di hita haporseaon tu Tuhan i, manang aha pe na adong di hita, i ma hamoraon, hagabeon, hasangapon dohot lan angka na asing dope, ndang tuk i gabe patubu las ni roha di ngolunta. Alai, molo di bagasan haporseaon dohot hasintongan ni Debata do talului angka na ringkot di ngolunta on, tontu patubu las ni roha do i di hita dohot pasupasu. Gariada tahe, molo pe hurang singkop tahilala dirinta di hamoraon, hagabeon, dohot hasangapon, ndang gabe mandele manang gabe susa hita. Ala ni i, molo mangolu do haporseaonta tu Tuhan i, unang ma na hurang i tartuju simalolong ni pardagingonta nang simalolong ni partondionta. Alai, tu banua ginjang i ma nian, i ma tu asi ni roha dohot huaso ni Tuhan i ma nian. Asa unang tarambat las ni rohanta dohot olopolopta. Alai, asa tongtong martua jala tarpasupasu hita di ngolunta on. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, naung papatarhon hataM na badia i tu tongatonganami. Pasupasu ma hataMi Tuhan, mian jala marparbue di bagasan ngolunami. Asa tangkas Tuhan, gabe halak na martua hami di adopanMu, ala manongtong hami mangolu di bagasan haporseaon na sintong di adopanMu na badia i. Amen.